Mira los árboles, Alción. ¿Cómo se dice árbol? Alción, mira las flores. ¿Cómo se dicen flores en francés? Fleur. ¿Cómo se dice scooter en francés? Trottinette. ¿Cómo se dice frenar en francés? Freiner. Vamos a ir por un pequeño caminito. ¿Cómo se dice caminito? Mamá, Chemin. si quieren, ustedes pueden ver también. Un pequeño río, Alción. ¿Cómo se dice río? Rivière. Rivière. Mira ese pato, Alción. ¿Cómo se dice pato en francés? Canard. Canard. Alción, mira las libélulas. ¿Cómo se dice libélula en francés? Libellule. Libellule. Mira la gaviota, Alción. ¿Cómo se dice gaviota en francés? Mouette. Mouette.